ifan sydd dwi'n ffarmio yn Tyddyn cae Pwllheli. Da ni'n godro 390 o wartheg coes sydd yn lloia yn yr Hydref. Da ni yn gwneud y mwyaf o laswell. Da ni'n trio pori o Chwefror i Hydref. Mae'n chydig o bethau sy'n wedi gwella, mae'n dwi'n bod defnydd antibiotics yn rhywbeth bwysig dydyn yma. Swn i'n licio, swn i'n medru cael gwelwg ar hynny mwyn trio neu lleihau y cell counts fel bod ni'n medru dilynnu llai o antibioticau. Mae porfa reit bwysig i ni. Swn i'n licio gwneud y mwyaf o porfa sgynno ni. Wrth bod ni'n godro yn y geia, da ni'n trio gwneud silwer gorau bosib, wedyn mae'n rhywbeth sy'n ni'n sbio yno hefyd. Wrth bod ni hefyd yn godro yn y geia, da ni'n brynu dipyn o proteins i mewn. Wedyn ni'n agwedd hefyd i sbio yno.